Сир боппуруоһа хайа баҕарар норуокка тыын боппуруос. Онон биһиги бүгүн бу сир боппуруоһун туһунан Ил Түмэн депутата Владимир Михайлович Прокопьевы кытта кэпсэтиэхпит. Чэ, бастатан туран, Владимир Михайлович бу сир боппуруоһугар Ил Түмэн бу бу ыҥырыылаах созыва ханнык сокуоннарыллар? Биһиги бэйэбит сир кодексалаахпыт республика. Бу сирбит кодексатыгар хаста да төхтүрүйэммит араас уларытыылары киллэрдибит. Ол иһигэр биир суолталаах этэр буоллахха, били элбэх оҕолоох, үстэн үһэ элбэх оҕолоох ыаллар семья сир учаастагын босхолуохтаах. Ол эрэн бу сокуонунан көрүллүбүт дьиҥинэн босхо диэн ааттанар гынан баран бу сиргин ыларгар документ оҥоруохтааххын, межевание ыыттарыахтааххын, онтон иһин биир төлөбүрдээх, кадастры учуокка туруоруохтааххын. Онон биһиги сокуоммутугар киллэрэммит бу кыаммат араҥа үс оҕоттон оҕолоох ыалга межеваниетын бу муниципалитет суотугар оҥоруохха диэммит этии киллэрэммит итинник сокуоммутугар уларытыллан киллэрдибит. Инньэ гынан бу ыалларга билигин межеваниетын муниципалитет суотугар оҥоһуллуохтаах. Биир. Оннуттан өссө биир балай да эмиэ суолталаах вопрос ити албыннаппыт дольщиктар диэннэр бааллар. 10 000 квадраттан итэҕэ уох тутар компаниялар ити албыннаппыт дольщиктарга дьиэ-уот өттүнэн көмөлөһөр түгэннэрэ биһиги сири аукциону суох биэриэхтээхпит диэммит быраабыла хаҥа киллэрдибит бу кодексатыгар. Мантаҕынан Якутскай гектар диэн ааттаан иннигэн аат уопсай аата. Уопсайынан тыа хаһаайыстыбатынан анаан-минээн туран дьарыктанар хаһаайыстыбаларга, бааһынай фермерскэй хаһаайыстыбаларга эбии нуорманы тас өттүнэн балай да элбэх сири арендаҕа биэрэр кыаҕы үөскэттибит бу сокуонунан. Онон буоллаҕына ынах сүөһүтүн уонна сылгытын төбөтүн ахсааныгар биирдии кили гектартан итэҕэ уох сири арендаҕа эбии биэрэн бэриллиэн сөп диэн нуорма киирдэ. Ото охсунан сир боппуруостара бу кэнники сылларга 2016 сылга Россия таһымыгар бу 119 нүөмэрдээх ити дальневосточный гектар диэн ааттыыр сокуон олоххо киирдэ. Бу сокуон барыла олоххо киириитигэр биллэн турар биһиэхэ эмиэ республикаҕа балайда элбэх мөккүөрдэр бааллар этэ. Бу сокуон бастакы барыла үрдээх барыта табыгаһа уох сокуон барыла этэ. Вот. Боростуойдук эттэххэ, ким баара, хантан баара, тугу ханнык баара сири биир гектар Россия киһитэ кэлэн ылыан сөп диэн. Ол иһин биһиги хара маҥнайгыттан араас этиилэри, араас поправкалары бэлэмнээммит Госдумаҕа, Федерация Сэбиэтигэр, бу Уһук Илин министерствотыгар балайда күүскэ үлэлэһэммит, күммүтүн дьылбытын ыытан тураммыт күүскэ үлэлэһэммит, үрдээх элбэх уларытыыны киллэртэрбит. Ол иһигэр бу сэттис ыстатыйаҕа бастаан аҕыйах хааччахтааһын баар буоллаҕына, биһиги этиилэрбитин ылынаннар 25 араас хааччахтааһын киирдэ. Ол онтон принципиальнайдан этэр буоллахха, бу гектары омук этэр бэриллиэ суохтаах диэн. Вот. Иккиһинэн буолла, даже бу бэйэм ылан бараммын кэлин хас эрэ сылынан эмиэ омук киһитигэр биэрэр атыылыыр быраабалаахпын. То есть бу араас бобулунна. Иккиһинэн буолла сир баайдаах сирдэр бу гектар нуорматынан бэриллибэттэр диэммит быраабыла кэлэттэрдибит. Үсүһүнэн бу ураты харыстанар ураты харыстанар сирбит. Особо охраняемые природные территории ити гектар нуорматынан бэриллибэттэр диэн. Аны туран бултуур сирдэр өскөтүн охот хаһаайыстыбаннай соглашение баттаһыллыбыт буоллаҕына, бу охот хаһаайыстыбаннай соглашениелаах сирими бэриллибэт диэн. Аны туран буоллаҕына биһиги аҕыйах саннаах норуоттарбыт бу төрүт дьарыктарынан дьарыктанар сирдэрэ территория традиционного природопользования эмиэ бэриллибэт диэн. Аны туран бу быраабылаҕа биһиги элэктэрдибит уу кодексатыгар сөп түбэһиннэрэн уу объектара гектарга бэриллибэттэр диэн. Киирдэ биир улахан эмиэ суолталаах вопрос ойууру бүтүннүү кэрдээһиҥҥэ сплошная вырубка диэҥҥэ. эмиэ анаан сир бэриллибэт диэн буолла. То есть уопсайынан үрдээх элбэх хааччахтар киирдилэр. Тоҕо маннык сокуон оҥоһулунна диэн федеральнай таһымҥа. Онно буолла сүгүн эппиэтэ биир бу сэбиэскэй кэмҥэ бу Дальнай Восток 9 субъегар 10 миллионтан тахса киһи олорор этэ. Билигин аҥара хаалла. Сыллата уоннан тыһыынча киһи хоҕуруу өттүгэр, Россия хоҕуруу өттүгэр көһөр. Билисинтэ эмиэ биллэр. Өскөтүн урукку бириэмэҕэ Уһук Илиҥҥэ ону хоту өттүгэр элбэх льготалар, элбэх көмөлөр, стимуллар баар буолта билигин онно суох. Хамнас тэҥнэстэ. Оттон биһиги затратабыт син биир хаалаал. Оҕуруу дойдутааҕар биһиги аспыт-үөлбүт сыаната, биһиги олохпут сыаната төһөм улахан. Онон ити сокуон бу Россия правительствотын өттүттэн оҥоһуллубут ис сыала диэн бу Дальнай Востоктан дьон көһүүтүн тохтотуохха бииринэн, иккиһинэн ол дьону эбии угуйан аҕалан манна олохсутуохха диэн ис хоһоонноох. Күн бүгүн Оксана Дальнай Востокка сир ылыам этэ диэн сүгүннээн олохтоох дьоннорбут биһибээбит дьоммут 120 тыһыынча хайабылыанньа киирбит. Ол иһэр Саха сиригэр 120 тыһыынча хайабылыанньа киирэ сытар. Фактически 6 тыһыынча курдук бэрилиннэ документ оҥоһуллан иҥиннэн. Вот ону оттон республика тас өттүттэн төһө элбэх киһи кэлэн сир көрдүүр эбит диэтэххэ, примерно 200 заявление киирдэ. 200 Бүгүҥҥү туругунан. Ону анализтаан көрдөххө, сүрүннээн бу бэйэбит дьоммут атын регионнарга олохсуйбут бэйэбит дьоммут биитэр да биитэр да манна төрөөбүт үөскээбит биитэр бу манна олорбут үлэлээбит эрэ дьоннор кэлэ сатыыллар эбит. Тоҕо кэлбэттэрэ буолуо дии. Бу холобур бу ити интернеккэ көрдөххүнэ бу бэйэбит дьоммут ылбыт сирдэрин иһин хаарскаҕа түһэрэн ытыллар. Туох да уот да туох да суох эптэ. Онно баран биллэн туран ол куората таһын ылан көр эптэ. Туох да уот да туох да суох сиригэр тиийэн кини тугу туттан тугу дьаһанан олоруой суох буллаҕа дии. Ол иһин мин саныырбынан бу хите толкуйдамматах быһаарыылар ылылла тураллар диэн саныыбын. Ити гектар буоллун, ити элбэх оҕолоох ыалларга сирдэри түҥэтээһин буоллун. Эн туох дьаһаныгын? Элбэх оҕолоох ыалларга сири биэрээһин политика толук туһалаах ону сөптөөх дьыала, араас этэбин. Ол гынан эн эппитин курдук инфраструктурата булгу оҥоһуллуохтаах. Ол иһин бу маннык сирдэр былааннаан кэлимсэ оҥоһуллуохтаахтар. Онон манан абына-табына буолбакка, именно былааннаан кэлимсэ да былааннаан кэлимсэ биэрэн, ол иһин инфраструктурата хааччыллыахтаах. Биллэн турар, ити инфраструктураны хааччыллыы боппуруоһа барыта үбүлээһинтэн тутулуктаах. Ол аата үбүлээһин хантан эрэ кэлиэхтээх. Ону кырдьыгын эппитин курдук федеральнай былаас хирдэ биэриҥ эрэ диэн баран, үбүлээһинин, затараатын барытын субъектарга уонна муниципалитеттарга ыйаан кэбистэ. Онно үп суох. Биричиинэтэ онно сытар. Ол иһин хакайга 18 тыһыынча курдук элбэх оҕолоох ыаллар ол онтон бүгүн 4-5 тыһыынча курдук ылан баран, ол үгүстэрэ бүгүн инфраструктура оҕонун ибээстээн дьиэлэрин уоттарын итэр оҥостор иттэр. Ити уопсай проблема итини мен авар булгу федеральный былаас бэйэтин оннук быһаарыны ылан баран үбүлээһин боппуруоһа көмөлөһүөхтээх диэн мин бэйэм олох ис ис убежденныйбын. Оттон гектар сокуонун биһиги ол таптаан сөбүлээн ыллаттарбыт сокуон буолбатах. Вот, ол итеппитим курдук уопсай улахан федеральный былаас ыыппыт политиката. Ону биһиги эмиэ хараманыктан эппиппит, бэйэ позициябытын тиэрдэрбитигэр бу маннык барыахтаах, арыятыннык барыахтаах. Ханна эрэ чопчу сирдэр гектарын ылыахтаах дьоннорго диэн анаан эрдэттэн былааннанан, чуокайдык быһаарыллан баран, бу манна сир баар, кэлэн ыл, примерно инфраструктура маннык сылынан маннык быһаарыллыахтаах этэ диэн этиллиэхтээх этэ. Но хомойуох иһин сокуон уопсай ис хоһооно оннук барда. Ол ис хоһоонун биһиги оттон атыннык уларытар субъект таһымынан бырааппыт суох. Биһиги главное эти сирбитин уопсай кэмискээтибит улахан бырыһыанын уонна хааччахтары киллэртэрдибит. Ол иһин буоллаҕына билигин араас механизмнары оҥорон эрэллэр, араас ньымалары, араас программалары стимулирование. Чэпчэки бырыһыаннаах кредиттэр диэн, вот, дьиэ-уот туттарга, производство тэринэргэ диэн, лизинговай үчүгэй условиялаах техниканы, оборудованиены ылааһын диэн, оннук курдук элбэх программа ылылланар. Бу иһиргитин ылаҥҥыт ити механизмнары туһанан биһиги сахабыт дьоно олоҕун уйгутун оҥостуон сөп. Онон судаарыстыба биэрэрин биһиги дьоммут туһаныахтаах диэн мин олох принциптээхпин. Туора турбакка ылыахха наада. Дьэ, Владимир Михайлович, этэр баһаалыста. Бу биһиэхэ Газпром да үлэлиир, Сургут нефтегаз чаамастаан кэлбитэ, ити Талакааҥҥа, онтон Газпром ылбыта, ити улахан месторождениялары Роснефть эмиэ киирдэ, Сила Сибири тутулунна. Онон биһиги итилэртэн ханнык нолуоктар ылабытый? Биһи бюджеппитигэр. Билигин федеральный таһымҥа налоговый кодекс диэн бар. Вот, налоговое законодательство, бюджетное законодательство. Ол законодательство быһыытынан сир баайыттан именно налогтаны субъектар уонна сир баайын дохуотуттан налогтааһын тыырыллан турар. Ол тыырыллааһына уже халбаҥнаабат балайдар атта. Ол тыырыллыбытын быһыытынан биһиэхэ сир баайыттан туһанааччылар, сир баайын туһанааччылар баайдарын имуществоларын, эттэххэ, налога биһиэхэ киирэр. Налог на имущество юридических лиц полностью биһиэхэ республикабыт бюджетигэр киирэр. Көмүстэн, көмүстэн буллаҕына биһиэхэ билигин бюджеппитэ киирэр 60 бырыһыаны киирэр. 40 бырыһыаны федеральный бюджетка киирэр. Аны туран нефть, газ бу жидкий углеводородтар кэннэ хомойуох иһин, хомойуох иһин 100 бырыһыана федеральный бюджетка түһэр. Онтон алмааска НДПИ, налог на добычу полезных ископаемых, 100 бырыһыана биһиги республикабыт бюджетигэр түһэр. 100 бырыһыан. Ити исключение. Онон ол быһаччы этиэххэ наада күн бүгүн биһиэхэ республикатыгар сир баайын хостоочулартан хаамай көдьүүс, хаамай туһа алмаастан кэлэр. Оттон билигин биһиэхэ биир өссө балай улахан кыһалҕа бар. Сир баайын кыттүллээһиҥҥэ. Ити биһиэхэ барыстан налогтара киирэр. Налог на прибыль диэн биир хаамай улахан налогпут бюджеппит примерно 20 бырыһыанын курдук этин эппитин курдук дохуотун 20 бырыһыан эти барыстан киирэр налог. Ота ким барыстаахтык үлэлиир? Барыстаахтык үлэлииллэр рентабельностаах тэрилтэлэр. Ота рентабельностаах тэрилтэ диэн кими бу сир баайын хостооччулар сүрүннэн. Аагастык этиэхин. Ити же нефть, газ, ити же алмаз, көмүс кинилэр налогтартан кинилэр үлэлэрин түмүгэр барыс үөскүүр. Элбэхтик. Ол барыстары биһиэхэ өскөтүн бу 4-5 сыллаахха төлө көччү киирэ олорбут буоллаҕына, налоговое законодательствоҕа уларыы киирбитэ. О консолидированных группах налогоплательщиков диэн. КГН диэн аттаах. Ол КГН ис хоһооно буоллаҕына, холобура ханна эрэ тэрилтэ хас тэһилгэ производстволаах биллэр. Ол производствотан биир эмит хилгэ барыстаах, бииргэ ночооттоох. Отону барыһын буоллаҕына кини онно түҥэтэн ночоотун кытары тэҥнэһиннэрэн кэбиһэр. Ол түмүгэр биһиэхэ төлүөхтээх холобура ти Сургут нефтегаз биһиэхэ үлэлиир территорията барыстаах үлэлиир. Онно хаста миллиард холкуой барыс налогтан барыстан налог биһиэхэ киирэр буоллаҕына, ити норманнан биһиэхэ практически барыһы киирбэт буолан хаалла. Ити биһиэхэ дьаҕада улахан охсуу таҕыста примерно 78 миллиард курдук биһи сылга үтэрэбит. Ол иһин буоллаҕына бу республика халалтата Ил Түмэн ити вопростороттон постоянно туруорса биир хаамай принципиально туруорса вопроспут диэн эти ханатылах. Ханна тиийдэ? Отон федерация хэбиэтин таһымыгар бу ааспыт ахсынньыга эмиэ дьүүллэһиллибитэ. Онон тиннэ таалгы элбэх үлэлиэх канала. Ити төттөрү уларыйан туһугар. Бие буоллаана хаамай бэбит ключевой принципиальный вопростар бытар уонтан таққа араас инициативаны келер биппит. Онтон буоллаана практически күн бүгүн аңара улахан аңара даже федеральный законнарга учеттарына демин отон аагыстыга тәркәхтаахпын. Атын субъекттерге холоотокко туох улахан сүрүн вопростарга хаама элбэх этиилэри, хаама элбэх инициативаны килерер субъекттартан биддестеребит. Биддестеребит. Госдуманы кытары, федерация бетин кытары балайды күүскөлелер регион болобут. Оны ким даганы мәжәр кыгавак, думага даганы, федерация бетер даганы. Вот, эти бир вопрос. Оттон иккис вопрос боллагана те быыбар туһунан, политика туһунан этэр боллахына туох. Билигин биһиги бэйэбит аҕа баһылыкпытын, бэйэбит парламентын биһи бэйэбит талабыт. Вот. Кыра кэмҥэ бу итиэн эппити курдук ананааһын Принцибэ киирэ сылдьыбыта, ол гынан билигин ол тохтоон турар. Уонна өтөрүнэн эргиллибэтэ буоллар диэн биһиги эмиэ эн курдук баҕарабыт. Биһиги бэйэбит халалтабытын бэйэбит талыахтаахпыт. Мин ааспыкка ыйын кытта ити булт туһунан сокуон төгүрүк остуолугар көрсүбүппүт. Итиннэ хайдах буолла? Дьэ бу Штыров утарбыта, сокуон төттөрү Федерация Сэбиэтиттэн Государственнай Думаҕа барарыгар бу регионнарга ырытыы барбыта. Биһиги этиилэрбит киирдилэр дуу суох? Дьиҥинэн ити сокуон таарыйар дьоно үрдээх аҕыйах. Биһиги республика практически икки эрэ станция баар. Ону даҕаны дьиҥнээх базалаах станциялар буолбатахтар. Сокуон бары ирдэбилигэр эппиэттиир буолбатахтар. Ол эрэн биһигини дьону-сэргэни чуолаан булчуттары улаханнык долгута сырытта. Вот. Биһиги ол иһин эмиэ принципиально бэйэбит позициябытын тириэрдэн турабыт. Эһиги бу федеральнай сокуоҥҥа сүрүннээн кыттыгас боломуочуйалаах билиммиппитигэр биһиги этиибитин биһиги мнениябытын истибэккэҕэ тылынныбыт диэммит биһиги официально бэйэбит этиибитин ыытан турабыт. Уонна биһиги булчуттарбыт этиилэригэр олоҕураммыт кэмитиэттээн мунньахтаан бараммыт быһаарыы ылынаммыт ол быһаарыыбытын согласительнай комиссияҕа ыыппыппыт. Федерация Сэбиэтигэр даҕаны уонна Дума кэмитиэтигэр. Онон бүгүн компромисснай решение ылылынна диэн этиэххэ наада. Быһаччы барыта бобууһуох. Ол гынан ирдэбиллэри барытын тутуһан туран быһаччы прямой контакт уһуох эччийээһин көҥүллэннэ. Компромиссное решение баар. Букатын бобуллан хаалбата. Оттон дьэ охот пользователлэрбит туһунан этэр буоллахха, биһиэхэ 370 охот пользователь баар. Итиэн эппитин курдук уонча сыллааҕыта федеральнай сокуоҥҥа 209 нүмердээх сокуоҥҥа улахан күүстээх уларытыы киирэн сир бу общее пользованиеттан ураты уонна путуттан ураты сир барыта хот пользователлээх буолуохтаах диэн ирдэбил турбута. Ол иһин буоллаҕына барыта аукцион ыытаннар ол сирдэрин үллэрбиттэр. Вот. Ол үллэрбиттэр ол гынан төһө справедливай, төһө өптөөҕү мин билигин сыаналыыр кыаҕым суох, потому что это уже факт. Оттон мин бэйэтин билэмэтэ Ньурбаҕа үлэлии олороммун бу маннык түҥэтик кэлбитигэр мин сорох эрэ сөбүлэспитим сахабулка сахабулка уонна аатын барытын бу бэйэбит нэһилиэнньэбит тэрилтээбит кооперативигэр сыһыаттарбыт. Онон сүрүннээн икки эрэ охот пользователь Ньурба баар. Икки эрэ охот пользователь. Бу саха булт уонна биир кыра чааһынай тэрилтэ ол киирбит. И все, кыра иһиргэ. Уонна аата барыта бу кооператив киэн, ол аата оройуон барыта олохтооҕо бултууругар бу мантан кэпэрэтииптэн кэлэн көҥүл ылла даҕаны бултуур. Кыраныыссатыттан эҥин тутулуох. Биир оннук быһаарынан турабыт. Оттон атын оройуоннарга атын хайдах туохха хайдах үллэстибиттэн хата дьаһаммыттарын оттон үс брэндергэ. Ол дьоннор тугун аллар бу херелар? Дьигинэн дьээн хепкеттин бу охот пользователь буоллуҥ даҕаны эн булгу бу манна элбэх үлэни ыытыахтааххын. Сүрүн сыала диэн булкун ахсаанын элбэтэр курдук миэрэлэри аһатан, вот, үөскэтэн туһаннаах үлэни ыытыахтаах. Но хомойуох иһин кырдьык эппитин курдук бүгүн бу охот пользователь барыта оннук дьарыктанар охот хаһаайыстыбалар бааллар эбит. Ол бары буолбатах. Охот пользователь бүгүн барыта долгосрочный лицензияны на животный мир диэн ылан олорор. Долгосрочный. Онтон 209 нүмердээх округҥа хеттон биир ыстатыйата быйыл уларыйыы киирдэ. Вот, уларыйыы кэтэһиллибит, өр кэтэһиллибит уларыйыы. Ол уларыйыы быһыытынан бу хот пользователлэр бэйэтин билимэтигэр ол уон сыллар аттыгар ылбыт лицензиялар олоҕураннар охот хаһаайыстыбаны соглашение түһэсиэхтээхтэр. Охот хаһаайыстыбаны соглашение. Ол охот хаһаайыстыбаны соглашение дьэ барыта маннык эмиэ эбии уһуллуохтаах. Ол охот хозяйственное соглашение ылалларыгар кинилэр төлөбүрдээх буолуохтаах. Биир гектар ака иһиллэр биир окковай. То есть бу охот пользователь охот пользованияҕа соглашениетын түһэстэригэр маннык төлөөтөҕүнэ биирдэ кини түһэстэн бырапта. Биир сокковай. Оттон холобура ити Московская область сэрин диэки ыһыаната үрдээх улахан уоннуу хүрбэли туттуу окковайга тиийэ төлүүллэр. Биһиэхэ буолла биэс окковайга тиийэ, биир биир окковай пока төлүүбүт. Онон булдунан дьарыктаныам, булпун элбэтиэм, бултуом, алтыам диир хаһаайыстыба охот бу пользователь бу соглашениен төлөөн туран баттайыктаах. Өскөтөн оннук гымматаҕына, Аны буолла 119 нүөмэрдээх ити гектар туона хокуон быһыытынан бу маннык соглашение уох ирдэр аһаҕас для курдук көстөөх олороллор. Онон ити барыта икки өрүттээх. Биир өттүнэн буоллаҕына биһиги бүөлүүр харыстыыр тыттарбат баҕалаах буоллахпыт дьэ. Ол иһин буолла бу вакыт хаһаайыстыбалар сүбэлиибит, давай соглашениеҕа түһэссиҥ диэн. Оччо көмүскэллээх буолуохпут. Көрөрө биир маннык үрдээх эмиэ улахан кыһалҕа бар хэптэ. Ити Ленскэй улуус. Ленскэй улууска буллаҕына Сургут нефтегаз этэ дебит Табакаҥҥа. Онно булаана онно били хуоллаахтар. Бэйэлэрэ технологическай хуоллаахтар. Ол хуолларыттан бу хаста төгүл айдаан тахаһырды. Билигин ити айдаан хайдах даҕаны быһаарыллыбакка турар. Эн бэйэн тус санаан хайдаа иннэ? 2014 сыллаахха биһи сүбэлэһэн бараммыт улахан манна Ил Түмэн таһымынан парламентский истиибиппит. Ол истиибит ис хоһооно диэн бу саха үлэлии сылдьар недропользователлэр биир республикабытын уонна биһи муниципальнай тэриллиибитин кытта хайдах үлэлиэхтээхтэр. Ол түмүгүнэн биһиги рекомендация биэрбиппит. Бары бөдөҥ компанияларга. Хас биирдии недропользователь бу хас биирдии недропользователь правительствоны кытары оны муниципалитеттары кытта соглашение түһэсиэхтээхтин. Күн бүгүн Күн бүгүнчэ ОСЭ биһиэхэ 500-тэн тахса недропользователлээхпит. Ол онтон отучча бөдөҥ недропользователлэр. Ити ньиэп, газ, алмаас, көмүс чох компаниялара. Бу отучча компания күн бүгүн почти бары соглашение түһэристилэр. Ити налоговое законодательство, бюджетное законодательство күүскэ субъект туһатыгар уларыйа илигинэ. Вот. Онно ти эппитим курдук закон о недрах күүскэ уларыйа илигинэ биһи итинник эрэ ньымаларынан көмөнү ылыахтаахпыт. Итиэнэ этэр боппуруостан суол киэнэ эмиэ итинник соглашение киириэхтээх. Холобура, бу суолунан маннык случайга туһаныллыахтаах, маннык случайга маннык дьон айанныахтаах, маннык туохха маннык үлэлиэхтээх диэн киириэхтээх. Иккиһинэн, биһиэхэ социальный социальной ответственности природопользователей бизнеса буолбата ол атын сокуон. Природопользователей диэн сокуон барыла киирбитэ кэккэ депутаттар ааттарыттан. Онон биһиги юридическай правовой экспертизаҕа ыыппыппыт түмүгэр үгүс федеральнай уонна федеральнай сокуоннары утарара көстөн тахсыбыта. Ол иһин буоллаҕына балай да уһуннук икки сыл кэриҥэ араастаан уларытан тэлэритэн билигин арыый атын ис хоһооннооммут, но сүрүн маннык концепциятын хааллараммыт бу ааспыт сылга ахсынньыга биһи кэмитиэппитигэр дьүүллэһэммит бу сокуону киллэриэххэ диэммит быһаарсыыппыт. Ол гынан дьэ успейдааммыт бу быйылгы хайыҥҥа дылы көрөн Ил Түмэҥҥэ бастакы ааҕыга ну хайдах киллэрэрбит туохтаах. Владимир Михайлович, ото эн Ньурбаттан төрүттээххин Ньурбаҕа улуус баһылыгынан үлэлээбитин, онон бу ыйытык хайаан даҕаны биэриэхтээхпит. Алроса Ньурба уон бырыһыаны. Атыыланна, ото атыылана илик быһыылаахпыт да. Эн бэйэн тус сыһыанын итиннэ уонна тон өскөтүн бу быһаарылынна атыыланар түгэнигэр бу харчы ханна барыахтааҕый? Алроса Ньурба уон бырыһыаннаах акцията үөскээһинигэр уонна Алроса компания бэйэтэ үөскээһинигэр мин балай эмэ кырала уола кыттыгастаахпын. Ол курдук 94 сыллаахха Ньурба улууһа Накыҥҥа алмаас бастаан көстүбүтүгэр бу биһиги алмаас компаниятыттан туһаныахтаахпыт диэн этии киллэрбитим. Оччотооҕуга Ньурба улууһа сир кэмитиэтин председателинэн улуус мунньаҕын депутатынан хамыыһыйа председателин үлэлии сылдьар кэмнэрим этэ. 94 сыллаахха. Инньэ гынан оччотооҕуга бастакы баһылыкпыт Валентин Иванович Никифоров хорудаҕынан республикаҕа бастакы соглашение проегын оҥорбут. Республикаҕа бастакы. Инньэ гынаммыт бу докумеммит договор диэн ааттаан биир лиистээх документ 94 сыллаахха баттаныллыбыта. Ол онно киирбитэ бу тэрилтэ АЛРОСА компания улууска көмөлөһүөхтээх, ыччаттарын үлэҕэ ылыахтаах, тэрилтэ тэриллиэхтээх диэн ис хоһоонунан уопсай да тылларынан буоллар бастакы документ оҥоһуллубута. Онтон 94 сыллаахха, 97 сыллаахха Ол тэрилтэ үөскүүрүгэр оччотооҕу баһылык Варвара Андреевна Петрова салалтатынан тэриллибит хамыыһыйаҕа быһаччы кыттаммын үлэлэспитим. Ол түмүгэр түһэрсиллибит экономическай договор декларация диэн ис хоһооно уонна генеральное соглашение диэн ааттаан үс улахан документ баттаһыллыбыт. Онно сөп түбэһиннэрэн, онно тирэҕирэн АЛРОСА Ньурба диэн тэрилтэ үөскээбитэ. Бу тэрилтэ 10 бырыһыаннаах акциятын Ньурба улууһун администрациятыгар биэрэргэ диэн быһаарыы тахсыбыта. Инньэ гынан правительство буолбатах. 1998 сыллаахха бу акция это бездокументарнай. Ол акция Ньурба улууһугар 10 бырыһыана бэриллибитэ. Вот ол гынан 2002 сыллаахха дылы биһиги республикабытыгар муниципалитеттен суох. Ол аата улуус таһымынан местные органы государственной власти. Нэһилиэк таһымынан бу былаастар ааттара буоллара местные органы государственной власти. Местные органы государственной власти. Ол аата туох бар баайа дуола оччотооҕу нэһилиэккэргэ бар, улуустарга бар, оскуолалар, балыыһалар, детсадтар, туох бар хонтуоралар, акциялар боллун, туох бар улуускатыгар тиийэ барыта государственный бас билет. Онтон 2002 сыллаахха биһиэхэ республика муниципалитеттар үөскээннэр государство бэйэтин баайын аактаан туран муниципалитеттары биэртэлээбит. Оскуоланы биэрдэ, балыыһаны биэрдэ, детсады биэрдэ, ручкатын, тэтэрээтин биэрдэ. Остуолун. Ол акцияларын барытын дьэ хаалбыт государство. Онон хара маҥнайыттан үөскүөҕүттэн бу государственный ирээт. Государственная акция. Биһи онуттан айылҕата государственный. Айылҕата киниэни государственный. Ол эрэн биһиги мин бэйэм баһылык да быһыытынан үлэлии олороммун элбэхтэ этии киллэрэн турабын республика салалтатыгар. Да, биһиэхэ биитэр барытын, биитэр хороҕун биһиэхэ улууска муниципальнай бас билиигэ биэрин. Биһиги бу государственный баай буоларын билэбит диэн. Вот. Ону эһиги политическай решение ылаҥҥыт биһиэхэ бу акцияны биэриҥ диэн. Ол эрэн оттон оннук решение тахсыбатаҕа. Вот бу ааспыт сылга республика правительствота бу акцияны бас билээччи быһыытынан атыылырга диэн уураах таһаарда. Ону мин бэйэм оттон Ньурба улууһугар үлэлээбит эппитим курдук акциялар үөскээһиннэригэр кыра да буоллар оруоллаах киһи. Правительство председателин аатыгар официально сурук киллэрбитим. Ол онно мин этэн турабын, бу акция атыыланнаҕына, уже принципиальное решение ылыллыбытын кэннэ, бу акция атыыланнаҕына ханна эрэ чааһа Ньурба улууһун сайдыыта барыахтаах диэн. Биһиэхэ уонна сылларга тутуллуохтаах гынама тутуллубатах элбэх объектардаахпыт, элбэх кыһалҕалаахпыт. Энергетика буоллун, суол-иис боппуруоһа буоллун, сүрүн принцип улахан капитальнай тутуулар объекттар буоллуннар диэн. Онон мин билэрбинэн билиҥҥи улууспут баһылыга Алексей Михайлович Иннокентьев республикаҕа баһылыга Егор Афанасьевич Борисовтыын кэпсэтэн тураллар. Ааспыкка ахсынньыга иннигинэн төһөр уһуммата Ньурба улууһун кэккэ объекта барыахтаах диэн биһиги билэбит. Сылга төһөнү ылар этигит? Биһиги ол Ити акция дивидена. Ити акция дивидена республиканскай бюджекка түһэр этэ. Ньурба улууһун бюджетигэр. Ньурба улууһун бюджети хаһан да түспэтэҕэ, потому что Хаһан да түспэтэҕэ. Хаһан да түспэтэҕэ. Биирдэ даҕаны. Биирдэ даҕаны. Потому что 300 миллион дииллэр. Ол атын ол сээрни хачыта диэн соглашение быһыытынан олорбос Ньурба Ньурба улууһа биэрэр хачыта. Ити атын үп. Ити атын. Конечно. Акция буолбатах. Акция буолбатах. Акция Ол туох соглашение? Ол буллаҕына өссө 1997 сыллаахха баттаһыллыбыт, онтон 2007 сыллаахха хаҥардыллыбыт соглашение. Ньурба улууһа уонна Олоҕосо Ньурба. А ол предмети туох диэний? Ол предмете Ньурба улууһун сайдыыта көмөлөһүллүөхтээх. Көмөлөһүү диэн. Да. Билигин да биэрэ турар. Билигин 2019 сылгар биэрэ турар. 19 сылга биэриэхтээх соглашение быһыытынан. Соглашение. Оттон сылга быйылгы. А быйылгы оттон Онтон буолла ити эппит дивиденин 10 бырыһыаннаах акция дивиденэ республика бюджете түһэ турбута. Ол буола хылыттан тутулуктаах дивиденд диэн халбаҥныы турар компания хайдах үлэлиириттэн инньэ гынан примерно миллиард курдук муҥутаан почти 1,5 миллиардка чугаһыы кэмнэрдээх. Оннук. Оны таһынан оттон эһиги билэҕит бу аҕас улууска алмаастаах улуустарга биирдии бырыһын улахан компанияттан ирээттээхтэр. Мин баалык быһыытынан үлэлии олороммун оччотооҕу ол акциялары тутаммыт биһиги аҕыс улуус бэйэбитигэр оформлен ылбыппыт бас билибитигэр. Онон онтон дивиденд киирэр хайыыр эбит. Вот. Аны буоллаҕына дьон буккуйар эмиэ бу Бүлүү улуустара 2 бырыһыан хаччыны хиэл олороллор диэн. 1993 сыллаахха Якут Алмаз компания уларыйан акционированияҕа баран бу Алроса диэн закрытое акционерное общество үөскээһинигэр үөскээбитин кэннэ биһи бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев хорудаҕынан бу АЛРОСА компания бэйэтин валовой выручкатыттан, валовой выручкатыттан 2% үбү бу фондаҕа киллэрэн, анал фонданы үөскэтэн туран онно киллэрэн, бу аҕыс улууска алмаас компанията таһаарбыт хоромньутун төлөтөргө, дьон доруобуйатын тупсарарга, онно туһааннаах социальнай объектары тутарга диэн быһаарыы тахсыбыта. 1993 сыллаах. Инньэ гынан ЦАПИ диэн фонда үөскээбит. Хомойуох иһин, ити фонда бэйэтин аналын толорботоҕо. Ити улуустарга дьон доруобуйатыгар туһалаах үлэлэри ыыппатаҕа, балыыһалары, оннуктары-манныктары маассаба туппатаҕа, социально-экономическай дьылҕаларыгар ити оройуоннарга көмөлөспөтөҕө. Уонна үрдээх элбэх финансовай нарушение тахсыбыта. Ол иһин ревизия түмүгүнэн 2 тыһыынча 2 сыллаахха ити үбү барытын республика бюджете киллэрэргэ диэн быһаарыы тахсыбыт. 2 тыһыынча 2 сыллаах. Ол кэмтэн ыла бу үп барыта республика бюджете дохуот быһыытынан кэлэ турар. Бу 2018 сылга дылы. Тоҕо этэххэ, мировой соглашение быһыытынан ити төлөбүрдэр барыта бу 2018 сылынан бүтэллэр. Сөп, оччоон Ньурба улууһун маннык өссө төгүл быһааран биэриэххэ. Эһиги биир бырыһыаннааххыт. Да. Хөп, ол бэйэҕит киэнэ. Улахан олоруоса киэнэ. Ол бэйэҕит киэнэ. Да. Онтон хин төһөрө үлэһэн ыла олороҕут тугура. Онтон дивиденд киирэр. Дивиденд киирэр олорор. Соглашениелааххыт. Да. АЛРОСА Ньурбаны кытта. Да. Онтугут хылга быһа холоон 300 миллион. 300 миллион ол кэлэ турар. Кэлэр. Билигин да кэлэ турар 18 сылга дылы. Кэлэр. 19-та хайдах буола биллибэт. Ну, бат бу билиҥҥи баһылыкпыт Алексей Михайлович эмиэ кэпсэтэн турар. Сергей Ивановы кытары инньэ гынан бу соглашение баттаһыллы диэн күүтэбит. Салгыы. Дьэ, 10% били АЛРОСА Ньурба эттин айылҕата государственный. Да. Онтон булаана баһылыкы көрүстэ, ол аата булаҕына уопсай республика фонда тэрийэбит дииллэр дуу, туох дииллэр дуу? Билбэтим. Ото фонда тэриллэбит диэн этэллэр. Бу 10% хаччыттан фонда тэриллэн, онно бу производствоны сайыннарыыга, оҥорон таһаараны сайыннарыыга угабыт диэн. Ол аата эһиги тууду үтэрбэтигит да Ну, практически биһи улуус тууду үтэрбэтитинтэн. Практически. Другой вопрос, билигин халгыҥа сылдьар юридическое лицо, бу АЛРОСА Ньурба диэн тэрилтэннигэ баар буолар дуһуохту диэн. Вот. Оччоҕуна буоллаҕына кини регистрацията гинэ дьылҕата боппуруостаах буолар. Кини регистрацията Ньурба. Кини регистрацията Ньурба. Онон бу АЛРОСА Ньурба баар буоларын, суох буоларын АЛРОСА компания бэйэтэ быһар. Акцията суох буолла бу тэрилтэ 89% АЛРОСА акциялаах буолла. Онон кини бэйэтэ быһар. То есть билигин бу 10% почти 97% АЛРОСА компания бэйэтин бас билит болар. А так биһи Сахабыт сиригэр үрдээх элбэх хостуубут сир баай. Ити ньиэп буоллун, газ буоллун. Билигин гааһы элбэх хостоох олорол. Кимиэхэ чайыҥдаах. Чох хостуубут. Вот ньиэби отут ньиэби буоллаҕына бу билигин уонтан тахха мөлүйүөнү хостуубут, сотору 30 миллиону хостуур буолуохпут. Вот. Чоҕу 17 миллион тоннаны хостуубут. Алмааһы 5 миллион караты хостуубут. Көмүһү хүрбэ 324 тоннаны хостуубут. Ол эрэн хайатын да переработкалаабыппыт. Ол биир өттүнэн, икки өттүнэн буоллаҕына биһиги бары өйдүүбүт добавочный капитал өскөтүн тугу оҥорон таһаардаххына эрэ үөскүүр. Биир республика бюджета 190 миллиард. Ну, дохуота расхода переменная. Ол иһиттэн 120 миллион миллиард вернее. 120 миллиарда буоллан бэйэбит дохуоппут. Алтонча бу хеттонча миллиарда федеральный бюджеттен субсидия, субвенция быһыытынан аналынан кэлэр. Ол бюджеппитин маннык боростойдук анализтаан көрдөххө, хеттонча бырыһыаны хамнаска биһисиэн кэбиһэбит. Хамнас. Онтон хүрбэччэ бырыһыана содержаниебыт. Итилгэрдээх элбэх социальнай, бюджетнай объекттарбыт, мотторбут, туһанарбыт, электричествебит, эҥэммит, онтубут, мантыбыт, олор оскуота оччо бырыһыан болар. Онтон ордубутун эрэ биһиги сайдыыбытыгар туттар кыахтаахпыт. Уонна бэйэбит кыһалҕабытыгар. Атын суох. Бэйэбит кыһалҕабыт диэн тугуй бастатан туран тыа хаһаайыстыбата. Ол инти тыа хаһаайыстыбата 11 миллиард курдук барда. Онтон ордубута инвест бюджет быһыытынан араас социальнай объектары тутууга, араас тутууларга ыытыллар. Вот. Ити балыыһалар, детсадтар, кулууптар, оскуолалар, ити уот күөс линиялара суол, иһинээҕи олохтоох суолбут ииспит. Онно да атын приобретенияларбыт. Ол онтубут кэмчитиэн потому что иһин хамнас үрдүөхтээх буолла. Онон хамнаска үрдэтигэ хыллата үп өссө элбэх наада буолан иһэр. Өссө элбэх наада буолла. Ол түмүгэр Биһиги бэйэбит сайдыыбытыгар үп кыайан көрүммэт түгэммит тиийэн кэлиэхпит сөп. Ону хада быһыахха сөбүй? Только через производственный. Производство эрэ баар буоллаҕына, переработка эрэ баар буоллаҕына биһиги эбии дохуотулар кыахтаахпыт. Онон буоллаҕына биһиги булгу республикатыгар барытын переработкалыахпытын наада. Ньиэп, гаас, бэйэбит гүрүүчэй оҥостуохпутун наада. Оччоҕо гына тариф буолла. Ити гүрүүчэйгэ биэһин соккуойга дьиҥнээх бэйэтин сыаната баара суоҕа 10-15 соккуой олорор. Вот. Уонна аата барыта транспортнай ороскуот эҥин оннук маннык тиэйэн таһан аҕалар ороскуоттар олороллор. Өскөтүн бэйэбит оҥорорбут буоллун бу бензин биэһэн буолбакка аһаатар түөрт онча буолуот. Атаатар түөрт онча буолуохтаах. Биһиги бастаан үчүгэйдик үөрэтэн, чинчийэн, чахчы буортута оһох буоллаҕына любой производственный көҥүллэтэн үлэлиэхтээхпит. Ол инниттэн бастаан үөрэтиэххэ наада. Учуонайдар, экспердэр барытын чинчийбиттэрин кэннэрэ биһи баарыныахтаахпыт. Мээнэ утарыахха эрэ диэн утарыахтаахпыт диэн этэр быһыым. Олох барытын үөрэтэн, чинчийэн баран чахчы куһаҕан буолла олох бобуллуохтаах. Мин бэйэм утарыах. Ол иһин дэлэҕэ биһи республикаҕа экологическай доктрина диэн ылынныбыт. Ити мээнэҕэ ылбатыбыт ээ. Ити көннөрү документ буолбатах. Үчүгэйдик ааҕан үөрэтэн көрөрүҥ бу доктринаны тоҕо ылынныбыт? Потому что бу инники өттүгэр биһиэхэ элбэх бу араас промышленнай освоение барыахтаах Дальний Восток. Особенно Арктикаҕа, ити шельфэҕэ. Ол онно буоллаҕына биһиги этэбит бу кэлэр компаниялар бастаан бу биһиги доктринабытын, биһиги хайысхабытын үөрэтиэхтээхтэр диэн. Иккиһинэн бу доктринаҕа олоҕураммыт биһиги экологическай сокуоннарбытын өссө кытаатыннарыахтаахпыт. Ирдэбиллэрбитин. Ол иһин биһиги итинник доктринаны ылынныбыт. Бу доктрина буоллаҕына республика 2035 сылыгар хайдыахтаах стратегиятын киирэн биэриэхтээх. Уже оннук оҥоһуллар дьэ билигин. Бу доктринаҕа сөп түбэһиннэрэн биһиги экологическай кодексаны оҥорон эрэбит. Республика экологическай кодексатын. Уже барылын барылын бу айылҕа харыстабыл министиэристибэтэ күн бүгүн почти бэлэмнээтэ. Итин салгыы дьүүллэһиэхпит. Онон быйылгы ылыйынан табылыннаҕына бу кодексаны бастакы хата хаатар ылаатыахтаахпыт. Онно бу биир бүтэһик ыйытым буолуо араха Владимир Михайлович. То дьон эмэ элбэх дьон итини төбөтүн ханньар. Бу биһиги халалтыбыт тоҕо барытын наар атыылар айдааннаах. Якутуголь Саха телеком тоҕо атыыламмыттара диэн. Тоҕо атыыламмыттара? Ис хоһооно маннык. Ити баайы-дуолу тыырсыы диэн баар. Онно өссө 1990 сыллаахха Россия өссө бу Советский Союз баарын саҕана Российская Федерация Верховнай Сэбиэтэ уураах таһаарбыта. 30-20 диэн нүөмэрдээх, 30-20 диэн. Ол уурааҕын быһыытынан баайы-дуолу тыырсыы схемата оҥоһуллубута. Федеральнай бас билиигэ туох хаалыахтааҕый? Субъектарга туох бэриллиэхтээҕий? Муниципалитеттарга туох бэриллиэхтээҕий? Ол онно үрдээх чуолкайдык уһулла сылдьар сир баайын хостуур тэрилтэлэр барыта федеральнай бас билиилээх буолуохтаахтар. Кинилэр баайдара, дуоллара, акциялара бүтүннүү 100% федеральнай бас билии буолуохтаах. Инньэ гынан буллаҕына 2 тыһыынча сыл кэнниттэн, 2002 сыллаахха ити бас билиини хаҥаттан чопчулааһын барбыта федеральнай бас билии буолбакка, эрэ буолбакка, муниципалитет субъект эрэ буолбакка, муниципальнай бас билии тыырсааһын кэлбит. Вот ол кэмҥэ дьэ вопрос туран кэллэ. Россия үрдүнэн. Хака эрэ буолбатах, биһи дьоммут хака дьоно биһиэхэ эрэ оннук буолла дииллэр. Оннук буотах. Татарстаҥҥа оннук этэ, Башкирия оннук этэ, Кавказка оннук этэ. Россия бары область, Новосибирскай область адьака күүскэ утахса сылдьыбыта. Вот эмиэ баайын үлэстиигэ хуттаа сылдьыбыта. Элбэх уобалас суттаспыта. Ол түмүгэр чуок кэппиттэрэ. Хака иһигэр Алроса компания, Якутуголь, вот Ленское лесное пароходство, Ростелеком, бу связь киэнэ, Алдан золотонноох. Ол эрдэ тоҕус сылларга уже дьаһаллыбыт дьыала. Вот. Быһаарбыттар. Бу федеральный бас билии аҕалым. Ити 2 тыһыынча сыллар аһыылара хаҥа. Манна остуолга уруҥ диэн. Барытын федеральный бас билии буолуохтаах. Полностью. Туох баартан хаҕалаан, баайыттан хаҕалаан, лицензияттан хаҕалаан барыта диэн. Оны республика оччотооҕуга Ислам Анатольевич Туров сөбүлэспэтэҕэ. 2 тыһыынча ыллах. Ол иһин сууттаспыта. Вот. Верховнай Совекка суукка ис түспүтэ. Биһиги бу 90 сылларга бу тэрилтэлэри тыынна хааллардыбыт. Вот, үллэттибит, үллээтибит, хамнаатыбыт, хаччыы буктубут даже. Оны тоҕо бу дьигит. Вот. Ол сууттаһыы хас да барбыт. Хас да барбыт. Ол сууттаһыы түмүгэр Россия Верховнай Суутун ураҕа бар. Мин билигин сылын өйдөөбөппүн. Ити кытыанча түөт эбитэ дуу, биэс эбитэ дуу, ити сыллар диэкки Россия Верховнай Советын ураҕа тахсыбыта. Суутун ураҕа, суутун ураҕа. Бу хака хирэ хака хирин салалтата сыыһар. Верховная Россия окуонун быһыытынан уонна Верховнай Советы ураҕа түбэһиннэр бу федеральный бас биэрин диэн. Онуоха оччотооҕу республика президенэ бу боппуруоһу турарбыта. Оччо маннык гыныахха. Биһиги үп хаччы куппут ол иһин маны атыылыахха. Уонна бу хаччытын биһиэхэ аҕалыҥ диэн боппуруос турарбыта. Иначе босхо быдьаанларыммыттар. Босхолама хайыахтаахтар да иһин биир атылыахтаахтар. Ол хачта ханна киириэхтээх этэ федеральный бюджет киириэхтээх. Ол иһин буоллаҕына ити Якутугали ити Ростелекому атыыламмыта. Ол атыыламмыт хаччыта буоллаҕына РИК диэн республиканская инвестиционная компания диэҥҥэ түспүтэ. Сөп? Тохто. Оны хим быһаарыахха потому что итини ити барыта хитимнээх дьыалалар. Бу республиканская инвестиционная компанияҕа түспүтэ тоҕонно түһэрдэ бюджекка киллэрбэтэ диэн элбэх киһи этэр. Ити быһаарыы олох сөптөөх это самай. Тоҕо? Потому что өскөтүн ити 5 миллиард бюджекка түспүтэ эбитэ боллун. Федеральный методика быһыытынан биһиэхэ республика собственный дохуотун быһыытынан көстөн текущий расходка барыахтаахт. Текущий расход. Ол иһин итинник внебюджетный фондаҕа түһэн, внебюджетный средства быһыытынан түһэн, тимир суол сүгүннээн тутуутугар, газификацияҕа уонна да атын социальный объектар кэлбитэ. Биһиэхэ туһалаабыта. То есть федеральный бас билиигэ босхо бара албатаҕа. Ону дьон норуот өйдүөн наада. Иккиһинэн бу Алроса Ньурба, вернее, улахан Алроса компания проһугар урут биһиги баайын дуолун аренда биэрэн олорбуппут. Имуществотын. Ону буоллаҕына Верховный вот бу эһиги сокуоннай оһуохтук арендалыы олорбуккут. Федеральный бюджет кэтүһүөхтээх хаччыны эһиги олорбуккут диэн вопрос турбут. Ол суут урааҕын түмүгүнэн. Ол иһин буола соглашение түһэрсэн республика 2010 сылга дылы бу үбү да бу үбү аренданы тохтотон туран доляны үллэстиллибит оҥоһуллубут доляны тыыттарбат туһунан ураак ураак таххарын быһаарыы таххарын ситиспитэ. Ол түмүгэр республика 32 бырыһыан ирээтин улахан луосаах тутан хаалла. Онтон атын барытын федеральнай бас билии быһыытынан ити акциялар бат 100 бырыһыан олоччу олордуллуохтаахтар. Хоннук. Эп, Владимир Михайлович, оттон кэпсэттэххинэ кэпсээн баһаам буолуом эбит. Дьиҥэр, оттон ити РИК ити хаччыны хайдах туһаммытын туһунан, Ол иккис онтон вопрос. да ол иккис вопрос эп. Оттон сүрүннээн эн бу дьоҥҥо эһэргэҕэ бу бэйэн Ньурбан улууһун туһунан бу билигин ити атыламмыт собственность тоҕоннук барбыт туһунан кэпсээбиккэр махтанабын. Оттон өссө даҕаны көрсүөхпүт, кэпсэтиэхпит, көрсүөххэ диэри.